Ta bayendo hopi bon, hopi koe hasi, bo mes sa e kosnan ultimo kosnan ta tuma tempu, anto pero tur kos ta kanando si nos ta kla pa mañan e parti di playa di en bahia di Kralendijk, dus esei nos ta permira e 3 dianan ku ta bini aki. Ayera ta tin un incertidumbre kaminda ku kitesurfing a keda kanselá pa motibu di bientu. Sí, en berdat nos a tuma e desishon ei for di djabièrnè durante di inskripshon. Nos a wak e tempu tambe pa e bientu ke eseinan i esei e race director di kite a tuma e desishon ei i konhuntamente ku nos nan a sinta i nos a yega na e desishon ei ku preferibel e ori pa nan no kompetí mas e ori pasobra no tin e bientu i nan sí mester di bientu pa nan por hasi nan kompetensia i tambe e downwind ku nan kier ta tin, anto tambe e parti di freestyle. Anto esei a bira e desishon final. Dus ora ei kitesurfing no a partisipá den e regata? No, e no a partisipá mes mas na regata, nos a sak'é kompletamente ora ei afó, pa e ora ei duna chèns tambe na e otronan, mi ta haña hopi jammer, pero no tin otro opshon, anto esei tabata e desishon eri i tur a bai di akuerdo i esei nos a hasi tambe. Awenochi tambe tin tremendo barbecue pa miembronan i tur esnan ku koperá i yuda durante e evento aki. Sí, awenochi, 7'or, nos lo bai tin nos barbecue pa nos voluntarionan i tambe tur nos partisipantenan. I esei lo tuma 7'or na kas di regata. Nos ta net net na e 100 personanan ku nos por tin, pero tur hende no ta bini pareu, esei ta kosnan ku nos a kustumá kuné. I esei nos ta bai hasi, si nos bula e 100 personanan ku nos por bula, e ora ei e ta bira drive-thru manera nos a señalá for di promé instante. Mañan mainta, kuantu or kos ta kuminsá? Pa loke ta microboats? Bon, mainta nos bisa 9'or reunion di kapitan pa tur e klasenan, anto pa 10'or e promé posibilidat di e promé karedanan ta kuminsá. Tantu pa tour yate, pa sunfish i tambe microboats nan tambe.